Voice of Rohingyar midiyar 5 tarík januwari 2019 cónibaror noya noya hóbor loi onorár muntún házir óilam aññí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hóboror hedlain, Butidongor elakar mazé Bormar decor border guard Lundingor fañssán gáñthir uore Arkan Armiye ekku thaimor mazé larái salaiyé goto hailla. Bormar decor mamlare laráir rasta loiyóre pawar salai nozaibólla NLD-r hókumote aros goijjé militherire. Mog bagi hoóde híin ki, keéngorí boinné, keéngorí torki óiye, iínor babote toskara gorá zaibou aijja. Hóboror diteil, Butidongor elakar mazé Cautong, Kattila, Ngamimbo, Gupi, e sairgán zagar mazé asé de border guard Lundingor gáñthir uore Arkan Armiye goto hailla raitor 4 baze ekku thaimor mazé larái salaiyé de yían RFA Burmese Newsor mazé leikké. Arkan Armiye larái salonor zoriya háñt zon border guard Lunding mori giyói, ar 14 zonoré ziyañta dóijje én hoiyóre Arkan Armir partir hotá hoibar ejazot asé de Kain Tukkaiye hoiyé de yían RFA Burmese Newsor mazé leikké. Goto hailla maramari híbar mazé Mog bagiye Lundingottún becá-becí hás átiyar ókkol faiyé én hoiyóre Kain Tukkaiye hoiyé. Mog bagi adde Lundingor dormiyanor mazé bout kotún lamba thaim larái soillé, lastottú militeri ókkol aiyóre Lundingoré modot goijjé. Militeri ókkole helikoptar loi uddúa aiyóre bum ókkol maijjé de yían RFA Burmese Newsor mazé leikké. Goto hailla háñzinnar 4 baze hóbor fa mozin zaga híanoré Bormar decor hókumotor militeri ar motto wapes kobza goijjé én hoiyóre hóboror mazé leikké. Butidongor elakar mazé Tombazaror Guáingor Kattila hoóde zaga híanor mazé goto hailla Bormar decor militerir helikoptar diyane aiyóre dhoóñr dhoóñr bum maronor zoriya 810cán foijjonto gór zoli giyói. Fara híanor mazé accíl de Mog ókkol beggúlun Tombazaror eskulor mazé refuzi boniyóre sára loiyé de yían RFA Burmese Newsor mazé leikké. Mog bagi ókkole Lundingor gáñthir uore kiyólla hámela goijjé iínor babote siyasotore bafede murubbi ókkole dhoilla bodhoilla antas gorér. E macór 3 taríkor mazé Ratidongor elakar mazé Tepeica hoóde fara híanot Bormar decor militariye guli salonor zoriya sair zon Mog gáil óiye. Mamela yíanoré bordac gorí nofariyóre Moge Lundingor uore guli salaiyé én hoiyóre kessú siyasotore bafede murubbi ókkole antas gorér. Ar kessú murubbi ókkole endilla antas gorédde Arkan Armire maribólla Bormar decor hókumotor militarittú dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol ainné de iín Lundingor gáñthit aijjé de hétolla buliyóre Lundingor gáñthir uore larái salaiyé én hoiyóre kessú siyasotore bafede murubbi ókkole hoór. Arkan estetor mazé Bormar decor hókumotor torfottún Ruáingga musolman ókkol terorist ARSA én hoiyóre maribólla buliyóre militeri ókkol bec bec gorí, sekuriti ókkol bec bec goríyóre ainné de iín Mog bagi loiyóre baziyóre dine dinottú dine dóngco ói zargói de yían lot fa zar. Arekkán óilde Bormar decor hókumotor militariye Bormar decor mamelaré laráir rasta loiyóre pawar salai zadde iínoré bon gorí felibólla buliyóre NLD-r partir torfottún goto hailla aros goijjé. NLD-r partir torfottún goto hailla Yengongor Behem Miyune buli hoiyóre thon asé de yíanor mazé 71 mottor Bormar decor azadir din banaiyé de thaimor mazé Bormar decor militarire aros goijjé de yían RFA Burmese Newsor mazé leikké. NLD-r partir torfottún Bormar decor militarire Bormar decor mamelaré larái nosalaibólla buliyóre foóila sáator mazé mana goijjé de yían RFA Burmese Newsor mazé leikké. Goto hailla NLD-r partir torfottú zibá niki Bormar decor azadir din banaiyé din híbar mazé militari jenerel Min Aung Hlaing-e tawen luwa de feçáiye de yían RFA Burmese Newsor mazé leikké. Tawen luwa híyanor mazé NLD-r partir zedún niki membor ókkol asé, beggún loiyóre bála mulakat óiye én hoiyóre leikké de yían RFA Burmese Newsor mazé leikké. Yar age honó bosór Bormar decór militari jenerel Min Aung Hlaing-e NLD-r partir héçe azadir din bana de thaimot, yáto oinno oinno din bana de thaimor mazé Taúñe luwa ókkol difeçáiye dé nái, yián foóila sáator mazé difeçáiye dé én hoiyóre RFA Burmese Newsor mazé leikké. Taúñe luwa hoóde híyan uggúa dhoóñr maincé ar uggúa dhoóñr maincór héçe ciñçí lekí difeçá dé híyanoré Bormá hotár mazé taúñe luwa hoóde. Arkan óilde Arkan estetor mazé, zibá néki ehón Arkan Armi asé, híba 2008 mazé Kacing estetor mazé Kacingor fúañti thennin diyóre híbaré baindé dé. Foóila sáator mazé híba bañdédde thaimor mazé ítarattú militari bicí nuaccíl, olfo goríyoré accíl dé. Híba bañdíyoré baade ehónor thaimor mazé Arkan Armir mazé 500 házar foijjonto militari óigiyoi én hoiyóre kessú síyasotoré báfede murubbi ókkolé hoór. Arkan estetor mazé asé dé kimoti cis ókkolóre Bormár decór hókumote Cinaré oinno oinno dec ókkolóre besiyóre faida gún tará hár. Arkan estetot asé dé pablik ókkol uáicca gorifot duk far. Hétolla bóliyóre Arkan estetoré Bormá koum ókkolóttun alok gorí félaibolla bóliyóre Arkan Armi híbaré baindé én hoiyóre kessú síyasotoré báfede murubbi ókkolé hoór. Mogor partir ukótha Dhoktor Emongoré Bormár decór hókumotor torfóttu bon goríyoré ziyól mariyóre baade Mog ókkol aró bicí ettefak óiyoré Arkan Armi hoóde híbaré becá-becí modot goríyoré mozbut gorédde yián kessú síyasotoré báfede murubbi ókkolé hoór. Bormár decór hókumotor militariye Arkan Armire mariyóre nistú nafot goríbolla bóliyóre kucíc gorédde yián honódin kamiyab noóibo én hoiyóre kessú síyasotoré báfede murubbi ókkolé hoór. Kiyólla én hoilé Arkan Armi zibá néki baindé híbaré bec issá Mog ókkolé modot goré ar Mog ókkol beggúlun ettefak. Étolla bóliyóre Arkan Armi híbaré asanor sáte Arkan estetóttu nistú nafot gorí nofaríbo én hoiyóre kessú síyasotoré báfede murubbi ókkolé hoór. Voice of Rohingyar midiyar hóboróre cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé becá-becí cúkuriya. Voice of Rohingyar hóboróre saitó mone hoilé Voice of Rohingya Daily News én hoiyóre YouTubeor mazé lekíle sai faribá.